Dalan. Kinapudno ken biyan. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Hintay ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 23. Anyaman nga aramidan nyo, agtrabaho kayo nga agtaod iti kararwa, akasla para iti apo, kan saan apara kadagiti tattao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Mama, mapantayo ka di makimisa ita? Wan, Carl, iho. Ahon gayam, inton adatan ije simbaan. Santa ang makiababay iti pagtugawan kadagiti marigrigat, ha? Ha? Apay ngay, mama? Hindi ka nagdamag pa'y. Inkayabanin ni Pilo, tamapantayon. Masapul ada tayo ti kaunaan ang makasangpot ije simbaan. Tapno saan ang nakababain kin ni Apo Padi. Nanang, makita yu dagijay nakatugaw iti abanda? Langadat baknang, saan ka di? Ne, wan nga agpaiso. Siguro, agi na dagijay, kanayon ko ang makita ida, at tunggal umay tayo makimisa, kanayon da lumasin iti pagtugawan. Wan nga agpaiso. Ngala, di mo idan ikaskaso. Tikit din na saya at dumngag ka iti adal kada tayo ni Apo Pati, anak ko. Pinay, awan ka di madmadlaw mo ka ni Ma'am Cassandra. Kas kumaitian niya, Pilaw. Di mo ka di madlaw. At unggal makimisa tayaw. Kanayong da lumasin iti pagtugawan. Saan da makiabay iti kaskada tayaw ang marigrigat. Kanuray pa'y kadata. Punaw nga gigidan tayo amapan makisimba. Hangam no makadanon tayo jay simbaan. Saan datang ayaban ang makitugaw kadakwada nga agina. Ay, wan nga agpaiso. Kas kumaitay, limasin da nga agina iti tugaw. Idinto ang nalawa mo't dyan nagtugawan ta. Napandamat nagtugaw, may sa abakan ti atugaw. Saan laday ta? Anday di malagip ko abasit nga inbilaw. Pinasuratan na itinagan na. Gano manaw, tilinaon ti inbilaw. Ay, saan laan na minsan namin anaw. Kasta ka di, Pilaw? Wayne, isu ano maminsan. Ay, saan kun nga amaw? Noan niya ti isumbat ko kan ni Carl nga anak na. Ay, amumat na dyan nga obeng. Nakulit. Tila damdamagan na. Ay, sa entun kwan, kasla pulis nga agim imbestiga. Sa bagay, madlaw ko ngamin iti amo takat na pride. Saan akas iti day di Sir Edmond nga asawa na anasingpet? Wan nga road, Pineng. Ay, sapay ko ma. Tas anto nga umala ni Carl iti inana. Panagkitak mat iti ubeng kat nasingpet. Ay, sapay la ko ma. Taday di Sir Edmond ti imalaan ni Carl nga anak da. Sapay la ko ma. Mama, apay ka di atunggal makimisa tayo. Kat saan yu akayat ang makitugaw tayo kadagiti marigrigat. Idinto ta nasisingpat damat. Kan, apay nga aday masidag kadatang aglaklako itinatang. Ingguyo dak, sa tapim manaw. Kan apay ang masapol nga isurat yu tinagan yu iti naka-envelope. Kan numano ti interview di simbaan. Rumbang laeng, iho. Tamangan ngamin no panunutin dagiti tattao nga awan makukwarta ta. Idento ta nakabakbak ng tayo. Kasta ka di, mama? Wan, iho. Isu asaan kan amas daaw. Nanang, sapay kumata makaaduta iti malako adikat, kan mais. Ado nga minti tao ita, ta piyesta diti barangay tayo. Wan nga rod, anak ko. Ala, aganos talata anak ko. Ha? Nanang, ti ubing ako mitkita diti ayan tayo.
Kasla isudya ubing akanayon ang makitkita tayo iti simbaan. Ha? Wan nga agpaiso. Amangan no kayat na ti gumatang. Lakwak. Sige, mapanak iti ayan na. Carl, iho. Anya ka ditikit kita ichay. Itay kapay asap-sapulan. Adda ka mo ilagayam ditoy. Kuwa ngamin, mama. Agberbiro kak ngamin iti naimas amakan. Mabisinak ngaminan. Kahit ko ngamin dayjay, Ay, umaykan. Saan adita ti paggatangam? Intalaangan gumatang iti sa bali. Saan adayta? Saan ta sigurado no naluto a husto dagita? Kanamangan mat no naulit-ulit laang dagita na ipapudot. Ala, umaykan. Darasam. Nana Pining, kuna ti teacher media school. Madikano ti agoy uyaw, tadakas. Ay na, wen, Carl Barok. Saan akayat ni Apo Diyos ti kasta nga aramid? Ngamapay ngay ni mama, nalaing nga aguyaw. Ngamin, idi na minsan, adda nakita nga aglaklako iti makan. Idi ko nakagumatangak, kuna ni mama, asan nga iti ti paggatangan me. Tamangan ka no saan analuto ahos to dagiti lako da. Uno saan, naulit-ulit lang nga naipapudot. Kasta ka de, Barok? Una na, kaya't nakadi asawat, dakas tinak. Saan laday ta? Dinamag ko ngamin idi na minsan. Nuapay anas kan alumasin kami iti pagtugawan iti simbaan. Kan nuapay amasapul asuratan na ti envelope. Anak ay kargaan ti kwartang itid na iti simbaan. Kat kunana, masapul ka no. Tapno saan apanunutan dagiti tattao, ngawan makukwartami. Idinto tabak nang kami. Ay na, Barok. Sapay la kumatanyaman asaan anasaya at amakitkitam, di mo tultuladan, wan. Una na, nukas nga road. Saan ko atultuladan ni mama? Tadakas ti aramid na. Ay, una yan ni Carl. Nagubingan pa'y laang, ngamnaga doon ti amuna. Agasam, uray dagiti aramid ti inana, amunan adakas. Kaasimot dayjay nga ubing. Ay, Apo, kaasyam ka din ni Carl. Tarabayam ka di, kabayatan ti panagdakkel na. Katsapay la kuma, tadin tumayaw awan. Pangaasim ka di, Apo. Ay nagbihit ti panaglabas ti panawin pilaw. Kan kasla kaano lang idi ubing pay ni Carl. Ngamita, barumetan. Wan nga road, kahit amom kaday. Ti anya pilaw. Noy day, kat mapaspasurot lang ni Ma'am Cassandra ni Carl, iti anyaman akayat na. Hangam ita, saanin? Nadlaw ko matday ta. Kat nasaya at mat. Iti kasta, saan nga maimpluwensya anti ubing iti saan anasaya at nga aramid. Anyamatan ni mama. Rabiin, ngamawan manan dito'y balay. Kababain pa yan, kadanana pining kan mang pilo. Kaslapay kid din, isuda ti pudpud no adadakal ko. Kasanumot namin. Isuda ka na yun ti matatao dito balay. Tunggal aggapuwak iti pagadalan. Isudat masangputak aka na yun. Ngam ni mama. Awan lakat. Adda iti ayan dagiti aamiga na. Ay, anyamot tan. Kaslawan inak.
Idinto tanuin niya ti bagana. Isunti masurot. Nga oray saan mo't amay parbang. Mama, Domingo ita, saan ka di? Umuna akon. Masapaak. Tadapay mapan ko dagasan na barkadak. Sa akto ag diretsyo di simbaan. Agam iho, nasa pa kalaunay. Anyalat oras. Sige mama, agkikita tayong tulang di simbaan. Mapanakon. Apay matan ang nagbalin akas siya iti anak ko. Saadan akas iti, asyak nga inanalaang ti matungtungpal. Saan amabalin ti kastoy? Naturturay kit din nga may ti siyak nga inana. Tinasayaat. Agsagana ak matan, tainton madamdama, mapan kamin ijay simbaan. Carl, iho, sa dino ka di manan tinagapgapwam. Kan apay nga itakala ang asumangpat katrabin. At dalanapan ko tinulungan, mama. Gaputa marigrigatan. Kasta ka di. Apay apakasikuram unay dagiti sa bali at tao. Di da kanto mala pulos talyawan inton sikat agkasapulan. Mama, adda ka didakas iti kastoy nga aramidak. Idinto tapagimbagan mo tipadak a tao. Ken apay ka di atunggal aramidak, katsupyatan nyo. Mama, panagkunayo ka di, kat naing kalintigan amin nga aramidan nyo. Diyo amo ti tumulong kadagiti agkasapulan. Idinto tano iti simbaan, nagdadakkel agatad tititadyo. Kat suratan nyo pa itinagan nyo, tapno lang mabigbig kayo. Anya, amom ka diti sasawam, Carl. Mama, no idi, kat paspasuro taklat takada kayo. Saan itan? Anya, kalkalabanan ka din nga inam. Natangsit ka itaan, Carl. Mama, saan akin natangsit? No di kat araramidak ti amok anasayaat. No amok la kumang agbalin ka kasta. Binaybayan ka kuman, sipod natay day di amam. Mama? Wan, manipod ita. Makaammo kamutan iti biyag mo. Pinay, anya ka diti mapaspasamak ka ni Carl. Nagmalmalammat asan arimwar iti silid na. Wen nga raud. Ay, baka padanag mo. Sapay di pa'y simangpet ni ma'am. Ay, tinasayaat. Inakitaan iti silid na. Ang mga nuadarik-rik naan na. Alaman nga rod pilaw. Tanay, baka padanag mo. Carl, baraw ka. Lukatam ko matoy ridaw. Apay ka di adi ka matan rumrumwar di tasilin mau. Rabiain, saan ka pa'y anangan? Carl, lukatam ko matoy ridaw. Apay, madi ka di ti bagbagem. Carl. Ni, da kayo matgayam, Mang Pilo. Sumrak kayo Ay na, agyaman akbaraw. Agtugaw kayo. Agyaman akbaraw. Ay na, madanagan kami nga main. Nagmalmalam ka ngamin dito'y kwartaom. Apay ka day. Ada ka dirik-rik naam. Ibagam kuma. Mang Pilo, naimbag kayo pa'y? Apay, baraw. Anya ayat tinapasamak. Dumngag kayo. Taisalaysay ko ti amin. Ay, kastagayam. Tata. Iswa na sakit tinakam ko kan ni mama. Mala. Ibagak ka ni nanam apineng. Tamangyag itin makan. Tapno saan ka una ako mapsaot? Wain. Saan ang tata? Siyak langan ti rumar. Sige.
Umuna kayo latan na rumwar. Ta sumaruno ak. Sige nga raod, baraw. Kastagayam tinapasamak. Wen pineng. Kaasimat ni Carl. Naimbag pa'y day diserit mo na. Tatalaga ang makitam. No kasano ti panangipatagnakan ni Carl di si bibiyag pa'y. Ngam, ti inana. Isupay kit din ti mangisuro kan kwa na iti saan anasayaat. Ay, wen nga roda. Ay, anyan ni Ma'am Cassandra. Kaslawan patagkan kwa na ti anak na. Naimbagkit di tananakam ni Carl. Kat amo na alisyan ti saan anasayaat. Uray siya. Diyak laing pagaraw ang maaramid ni Ma'am tikas jay iti anak na. Hey, Ikararag tayo laengan. Asapay ko tambalawlawagan ti panunot ni Ma'am kat makaamires. Naanapining, Mang Pilo. Tangi nakagraduarak mo tan iti sekundarya. Agpakada kumakada kayo. Ha? Sa dino kumangay ti papanam, baraw. Umadayuak pa'y laeng. Kat iti lugar apapanak, ti pangituluyak iti panagadal ko. Carl Barok, sigurado ka din iti dayta planom? Nakaikadang akon. Sana bale? Pakamuan kayon to, no kasano ti kasasaad kun to ijay. Saan akong ngagpakadak ni Mama? Iswa, da kayo lako man ti makaamukan kwa na. Ay, kasbilin mao, matungpal baraok. San may abaybay anti inam. Agyaman ak nga ron no kasta. Katinto nagsubliak. Sapay ko tanagbaliw tumutan ni Mama. Ay na, nagsaya at kamutan nga anak Barok. Kat sapay la ko tamalawlawagan ti panunot tinam. Kat kasanaw, nakasagana ka kade, iti anyaman amabalin, amapadasam to ijay Barok. Una na, amok asaan akas karina. Ngam, amok, saan nakabaybay anti Diyos? Husto ka, Barok. Isu nga ala, palubusan ka. Angam di mo ko mabaybay anti bagim ija, iwan. Una na, di kay madanagan. Nasingpat unay kanyak ni Padre Canlas. Idi inistoryakan kwa na, may papan iti background ko. Inawat na kadagos. Ken, saan mat unay ang nadagsan ti paparamid na. Apaman ang madalusak ti kumbento. Isarunok mo tan ti kutsena. Wasingak ka no, tadda papanan na. Carl, anak. Adda ka di pa aramida minton madamdama. Awan mat kid di, Padre. Apay ka di. Adda ka di pa iparamid yo. Awan mat kid di. Nadamag ko lang. Tamangan no kayat mo ti sumurot iti papanak. Kasta ka di, Padre. Wen anak. Tapno makaaliwaksay kamet. Sakbay mo nga ituloy dagiti daddo mga aramidem. Nang runa dagiti activities mo. Una, Padre. Kayat ko launay. Wala nga rod. Agsagana kan tumeten. Apaman amalpas mo ti aramidem. Un, Padre. Carl, anak. May salangin atawen. Nananay kanto na padi. Kat nakasigurado ka din, iti day taapanggap mo. Un, Padre. Amom ngamin, ado dagiti nagsanod. Tadi da kabailan ti kinadagsen ti kastoy asinarakda. Amok asan akas karina, Padre. Ngam talaga akayat kong agserbi iti Apo. Nga uray katukad na dayta, nga amin abanag nga daken ka, kat isukom. Agraman pa ng panaw mo iti pamilyam. Un, Padre. No kasta nga rod, kanayon mo akiddawen iti Apo, ti panarabay na ken ka. Aday ta, ma'am.
Adda tayo iti sangwanan ni Apo Pade. Naimbag nga aldawyo, Padre. Naimbangal daw yo, Padre. Pasensya kayo lakuman, Padre. Tamasakit ti amo me, iso akastoy. Masapul nga idurduron ti wheelchair na tapno makaasidag kada kayo. Awanan yaman na, nanapining. Kat agyaman na kada kayo. Gapot sa saan yu abinaybayan ni Mama. Ha? Sika nga agpaiso, Carl. Una na. Sika agpaiso, iho. Unay ti anak ko. Diyakim pagarop. Amay sa kagayaman na pati. Pakawanan na ko, anak ko. Mama, awan anyaman na. Di na tayo binaybayan ti Diyos. Katita, nagsasarak tayo matlaan. Maragsakan ak unay para ken ka, Carl. Natungpal mo matlaang ti arapaap mo. Una na. Dahita talaga ti arapaap ko. Agserbi iti Apo. Kat saan tayo kumang agbalin anakos pag itipada tayo at tao. Gapot agpapada tayo amin, iti imatang na. Carl, iho. Malagip ko, dagiti matingay nararamid ko. Idinapig sa akpay. Dagiti inuy-uyaw ko. Kan tinagtagipasit ko. Naimaglakit din. Tasaan mo ngay nararamid dagiti mati ngay nararamid ko. Mama, gaputaan mo, nga awan tinasaya at nga ibunga na. Awan na nga to, awan na baba, anyaman akasasaad tayo iti biyag, agpapada tayo iti sangwanan tinamarswa. Iti sabali abangir, di tayo agimula iti sakit tinakam, no di kat agserbi tayo akas lawag kadag iti kakabsat tayo. Babaan iti panangibiyag tayo, iti pamati tayo. Papagayam, di tan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo. Amin.